ngasi phongkiba tongan-tonganba pausesing amadi social media dagi laukhatchaba pausingi update pizari ahanbada maruoiba pau sore pana October 15 gi ayuk pung 5 dagi numidang wairam pung 5 phawba Manipur pumba general strike lauthokre ngarang Assam amasung Meghalaya gi border oiriba tapa haiba mafamduda Karbi kangbuna khasina laukhawba thingubadagi khatnarakpada ama Sire ani amana Sokle hairi Tomtomsana Nongsaba ex-MP candidate Chahi Ahum vote lepa yararoi haina Election Commission of India na order thokre. Manipur Rajbari thukai ki basi atamna na kanagumba kharana aikhogi puwari gi latam ama muthanaba honarakpani haina MP Bimol akoijamna phongdokre. BL Santoska BJP gi MLA taruka pung amarom wari sanaduna lengak semnaba khanakre. Laingak semnaba hotnaba lairiba isudagi nathainaba hotnabani haina Jomi Student Federation na phongdoragli Purup anina wari sanaduna constitution na yaba solution ama puthoktuna Manipur da ingtapa hanjilaknaba hotnagadabani haina sangmana phongdokre Mioi ama siraga leiramle Konra sangmana kangpopi gi IDP sing Unakhre KIK na Myanmar junta gi bhamoy amasung wangmo da leiba camp sing lausin khre haina report amana phongdoragli Philippines da akanba yuwa hakre Manipur mathang makha onaba honabada NPP su asoba thodang lauriba party ni haina ke Megas Chandana phongdokre Laingak semnaba honaba lairiba isudagi nathainaba honabani haina Zomi Student Federation na phongdorakre Haudik thokliba irang asina miyangi mang takraba lantum amadi institution Kuki Idp mathakta chathaba ethnic cleansing asigi matangda investigation chathaduna maralaiba mioi singcherak pidana lairiba isu sing asi nathainabagi damakta laingak semnabagi khongthang paikhatpani haina Jomi Student Federation na thadurakpa chirol amana phongdorakli makhatan hai Jomi Student Federation na thadurakpa chirol amagi matungina Birena lustingba BJP ki lengak adubu loktoktuna President rule thamjilaki basi India lengak na lokhatba positive oiba khongthang amani makhatana state asida President rule thambada Jomi Student Federation na sawgali President rule lengak lakhibadagi lamdam asida positive oiba development kaya purakpa ngamle hanaga yengnarubada mihat mipungi sang yamna nemtharaklabasu Manipur da haudik pawbagi oina mahoksagum ingtapa hanjilakle haibadi yakhiroi lamdam asigi majority community na Kuki Zomiyam da chathakiba makhal makha kayagi thabaksing aduna ngasi phawa phurup asigi miyam awasai theng mayokna duna lairi haibasi miyam pumnamangna kawreidabani hainasu serol aduna phongdoragli serol aduna makha taraduna hai state asida president rugi lengak lairingai tungkoina ingtapak khunai amada leinanabagi damak political solution ama puraktuna Kuki Zo phurup miyam na taliba separate politico administrative system pinanaba Mari lainaba authority ki maikeidigi hotnabiyu haina taksilakpaga loinana popular government ama semnaba thaurang tauriba asigi matangda Jomi Student Federation na kaidongaida sagaloi haina sumakha taragli October 15 gi ayuk pung 5 dagi numidang wairam pung 5 phawba general strike lauthokle haina sorepana phongdorakre Indiana Kanglaipak Manipur bu namlaw lawsin khiba numit October 15 lisingani kunmanga asida Kanglaipak Manipur da ayuki pung 5 dagi numidang wairam pung 5 phawba aina thingkhraba lalhaulup sorepana general strike lauthokle haina lup asigi publicity and organization secretary MC Yaifabina khudek biduna thadurakpa sirol amana phongdoragli sirol aduna makha taraduna General strike asina purupumna maki lining laison gi thauram ana ayek I paw loisangi thabak amadi maihau langpok loisangi thabak pumna makti athingba si thamloi loinana Kanglaipak Manipur gi yawlo pumna mangna kaurakba general strike total shutdown amadi boykona chingbada su sore pana sagat kani hairi Konra sangmana kangpopi gi IDP sing Unakhre Manipur da numit nini gi khongchata laklam khiba National People's Party NPP National President su oiriba Meghalaya gi Chief Minister Conrad K Sangmana ngarang kangpokpi gi IDP sing unabaga loinana CSO singa su Unakhre NPP gi lusingba asina Imphal dagi Dimapur gi damak hankibagi lambida kangpokpi gi IDP sing amadi CSO sing lusingba singa unaram khibani Committee on Tribal Unity Kotu gi maikidagi Conrad K Sangmada memorandum ama piduna Manipur gi irang na maram oiduna Yum thadok tuna Meghalaya da sangdapam lauriba Kuki Zo gi IDP singbu
State lengakna ningthina thambibabu apenba amadi thagatpa phongdokrapga loinana IDP sing asigi rehabilitation gi thabak sing lokhatpinaba chutaksinki kotugi maikidagi pisinkiba memorandum aduda Meghalayada lairiba Kukizo IDP singi masamasu sing lairik tamba amadi ana ayek yaurakpada medical fee singbada khudong chaba pibinaba sutaksinbaga loinana IDP singna lairiba house rent chu hanthabinaba Konra sangmada taksinki loinana displaced Kuki zo singda electricity water amadi security matik chana pibinaba chu taksinki Kotugi maiki dagi article 239A gi makhada Manipur gi minority tribal singbu safeguard pibinaba amadi madam chupagi oina community asigi mioi sing ing tapna leiba phangnaba thabak sing lokhanaba center da taksinbinaba wafam ju thamki Konra sangmana CSO singi lusingba singa unabada community marakta mangkraba thajanaba adu amuk hanjilaknaba mari leinaba stakeholders singna puna thabak tawminaba wafam thamki Konra sangmana Dimapur chatringai mangoinana mahaki lambida Senapati da NPP State Unit ki hanagi President oiramba laikhidraba ke kaisigi yumda thungbaga loinana chaklen ama chusaki masigi matung Dimapur gi damak Senapati thadoki BL Santos ka BJP gi MLA taruka pung amarom wari sanaduna lengang semnaba khanakre BJP gi MLA sing Imphal da ayamba thoklaklagani adubu MLA kharadi atai lusingba sing unanabagi damak Delhi da lei haugadawri BJP gi MLA taruk hanagi State Minister Nongmei Speaker Tomtomsana Debrata Thongam Bisorjit Govindans Konthauzam Yumnam Khemchan amasung Khongmantabam Ibom Chaga loinana BJP gi National Secretary Organization BL Santos ka unaduna pung amarom hena wari sanaduna Manipur da anauba lengak ama semnaba khanakre hairi Press na phangba pawgi source amagi matung ina haukiba numit kharanigi mamangdagi Delhi da station tawduna leirakkiba BJP gi MLA singi maraktagi MLA tarukna saba kangbu aduna BL Santos ki mafamda makoigi aningba apamba pumnamak phongdoki wari sanabadu Manipur da atuba matamda miyangi lengak popular government ama sembagi wafam asti party na su yare haina khalakpaga loinana karamba matamda anauba lengak semgadagi haibadu party na atuba matamda warep lauragani haina thajaba pirakki hairi Maraksida pauche asiga masak maming takthokningdaba MLA amaga wari sanaba matamda mahakna phongdokkibada Maraksida Naharol pauche asiga masak maming takthokningdaba MLA amaga wari sanabada hai Manipur gi irang asina maram oiraga lengakpu lusing lamba Chief Minister Nongmei February 8 da pham thadoki amadi February 18 da state asida PR thamki miyamna popular government ama semnabagi damakta langtaknariba sing adu kokhanabagi damakta haukiba numit kharani asida BJP gi MLA singna center gi lusingba sing unaduna anauba lengak ama semnabagi damak taksinaba Delhi da station tawrakkibani MLA singna lokhalakpa khongthangi sarukama oina BJP gi North East in Church Samit Patra amadi party asigi National Secretary Organization unaduna lengak semnaba taksinabada lengak semnaba taksinbada lengak semnabagi thawrang leire phongdorakpadagi Delhi da station tawrakiba MLA sing ngasidagi hauna Imphal da thongnakiba yaure adubu BJP gi MLA kharadi center gi makok thongba lusingba sing makhatana unanabagi damakta akan mamongda lobby tawduna Delhi da leitha haukigadawri hairi Mioi ama siraga leiramle Imphal isgi Andhra PS ki manung chanba Yairipok changamdabi makhalaikai maya oiramna Thawal Turel Torbanda nupi amagi asibak sang taraga leiramle Police ki pawgi matung ina asibak sang adu ngarang ayuk pung 9 makhairom tarakpa aduwaida miyamna thengnarakibani Laikhidraba mioi adu masak maming khangba ngamle mahaki maming MD Firoz Khan Zahi nimfu humdoi apokpa Laikhidraba Ajal kawi Yairipok changamdabi makhalaikai drama salambi dagini mahang matau karamna sirambano haibadu chapchana khangba ngamdri makha tarakpa pawda KIA na Myanmar junta gi bhamoy amasung wangmoda laiba kyamching lawsinkhre haina report amana phongdoragli Myanmar ethnic rebel singi manungda ama oiriba Kachin Independence Army KIA na Kachin state laiba Myanmar junta gi bhamo amasung wangmo military camp sing lawsinba ngamkhre haina ngarang lup adugi wangang loi Colonel Nobuna phongdoragli Hariba mafam asi mamang jahigi December thadagi junta amasung KIA gi animaki marakta control tawnabagi damakta akan mawongda lan choknaduna lakhibani Irawadi Turelgi paringda leiriba Bahamo Township ase Juntagi lengangna atopa position singda khulai sing amadi lanmi sing thajinbagi yamna maruiba mafam ama oiribani
loinana Wangmo Township asina Kasin State ki konung mitki niga lonaba oiraga China amadi Myanmar border gi tongan ba town singa sannaba yamna maru oiba mafam ama oiri masida sunatana Wangmo Township asina Pangwar amadi Chipwiga rare earth mining township sing asigi saruk ama oiribani masida sunatana Wangmo Township asina Pangwar amadi Chipwigi rare earth mining township sing asigi su saruk ama oiribani haina phongdoki KYKL gi kedar ama fare security force ki kangbuna ngarang aina thingkraba lamdam asigi lal haulup ama oiriba Kangla yawal kanba lob KYKL gi kedar ama Imphal West district ki Lampel police station gi manung chana uripok huidrom laikai dagi fare hairi farba mioi asigi maming Khangembam Joychandra Singha Elias Nando sahi Kuntrataret Laipam Bishnupur district ki Kumbi police station gi manung chana Kumbi Laisang Laikai dagi hauji haujina Uripok Khaidem Laikai da leibani Mahaglal Haulup asigi self-style surgeon hairi mangondagi mobile phone ama Aadhaar card ama wallet ama recover tawre hairi Manipur Rajbari Thugai ki basti atamnana kanagumba kharana aikhogi puari ki latam ama muthanaba honarakpani haina MP Bimol na phongdokre Manipur Rajbari Thugai bada Meghalaya lenga kamari leinade Manipur lenga na chathakibani haina Konrad ke sangmana phongdokre Manipur gi ningthau boda Chandrana leiramba Silongda leiba Redland building miyamna Manipur Rajbari haina khangnariba mafam asi thugai khibagi pau tabada yamna nungaite kanagumba kharana atamnana aikhogi puari gi latam ama muthatuna mamangai gi khudam sing manghannaba chatharakpa thabakni haina Lok Sabha gi MP Angomta Bimol akoidamna phongdokre hiramasigi matangda paumi singna akhanana unabada wafamasi phongdokladuna makhata na hai mafam adu Manipur gi wangmada leijarabasu aikhogi puari ga sagonaduna leiragadaba mafamni miyamna kauba leiraroidaba 1998 gi September 18 da Bodha Chandra Maharaj na India da tinbagi merger agreement sign tawna khiba mahaki residence ni heritage ka mari leinaba logi makhada section ngak chenduna thamgadaba amadi tourist spot oina sengat kadaba mafam adubu thugai khiba haibasi laibak thibani kanagi yathang matung ina thugai khibano haibadu miyamna khangangadabani miyamna su demand tawfam thoi thawong asi Manipur gi puwari amadi miyamda atamnana khut tharakpani haina logani athubada hanagi masak matawgumna sendingadabani mafam adu Manipur gi puwari ga mari leinaba khakta natana British ki makhutagi ningkha tamlaba matungda India semgalakpagi puwari ka su chawna mari leinaba mafam amani India lengangna su mafam adubu heritage site oina laukthokpam thoi English singani kun mathoidagi Meghalaya lengangna Manipur lengakta mafam adu sinarakrabani maram aduna Manipur Rajbari thugaibada Manipur lengak khangde haiba yaroi Manipur gi MP ama oina mari lenaba authority da che iduna kanagi yathang matung ina thugai khibano haibadu chapchana thidokani haina su phongdoki Nakalamaromda Meghalaya gi Chief Minister Konrad ke sangmaga hostel plastic ground da pangthokiba paugi mifam amagi khudong chaba lauraga hiramasigi matangda paumi singna hangba wahangi pakum piraduna hai haukiba pung nimphunipan gi manungda mafam aduda thawdo khara thokre haibagi pau phangle adubu Manipur Rajbari thugai khiba adu Meghalaya lenga ka hiram amatada mari leinade mafam adu thugaina ba ayaba pikhiba leite mafam adu Manipur lengakta sinakrabani Manipur lengakta mafam adu ngak chenduna thamnaba maru oina leiriba building adu kanana ba pau pikhiba phawba leikre Redland thugai khiba adu Manipur lengana chathakiba oigani haina phongdoki Purup anina wari sanaduna constitution yaba solution ama puthokduna Manipur da ingtapa hanjilakna ba honagadabani haina sangmana phongdorakre Lamdamasida thokliba irang asi hek haurakpadagi hauna Manipurdagi haurakhiba National People's Party NPP na Manipur gi territorial integrity da thajaba thanduna lakhi Manipur gi ngamkhai thukaiduna tokhaiba lengak ama sembadi yaroi adubu Manipur ngamkhai manungda constitution na yaba phurup anigi marakta chayetnaba leitana solution ama puraktuna ingtapa hanjilakna honagadabani matam sangna miyam pumnama khamthengna awaz chaina khangduna lagdi irang asigi waroisin oiba yaba amadi soidana leigani leiriba lusingba singna waroisin gi lambi ama punna table amada phaminaduna khanapam thoi muktuna leiraga waroisin purakpa ngamloi haina NPP gi national president oiriba Meghalaya gi Chief Minister Konrad ke sangmana phongdorakre numit nini gi khongchata nahan Imphal da thunglakiba Konrad ke sangmana
ngarang hotel classic ground na pangthokiba paugi mifam amada wafam asi phongdokibani mahangna makhata na hai BJP ga puna chatminaba party oirabasu Manipur miyangi damak luraba warep kaya NPP na lawduna lakki hana lairamba lengak adubu lusingliba leader aduda miyamna thajaba ngamlaktabadagi hairiba leader aduna lusingba lengakta piramba support handokpagi warep phawba lawkiba warep adugi kanaba mangjaba leigani adubu miyamna hena lui khanbadagi warep adu lawkibani NPP na North East miyangi damak lepli haina phongdoki MPSC gi chairman oiramba mioi amabu matau karamna law ayuta gi non judicial member oina hablibano haina khaidem manina hanglagli Indian Constitution gi matung ina article 319B gi matung ina state commission amadi chairman nastraga member oiramba mioi amada makhatana lenga gi employee oina hapa yade haiba leina Manipur Public Service Commission MPSC da chairman oiramba mioi amabu Manipur Lok Ayuta gi non judicial member oina hablibano haina Manipur Human Right Commission gi hanigi chairman khaidem manina phongdoragli wafamasti ngarang lalkaubungda leiba mahaki yumda pangthokiba paugi mifam amada phongdokkibani mahangna makhata na hai Manipurda senja thumja thingnaba English singani taramari da Manipur Legislative Assembly na pass taukiba Manipur Lok Ayuta Act lisingani taramari gi makhada matam changna chairman judicial member amadi non judicial member hapa ngamdana lakhibadu ngarang retired IAS officer Siddharth Kesor Dev Barmanbu non judicial member oina wasak laukhre adubu haidiba mioi asi MPSC gi chairman oiramana habliba mawong asi constitution gi wangmada natabra masigi sumathakta Lok Ayuta gi chairman amadi member ani hapa matamda selection committee ama leigani committee adu chief minister na chairman amadi member oina speaker leader of opposition Manipur High Court gi chief justice natraga mahangna tharakpa judge amaga loinana makhoi marina khanba mioi amaga puna mioi mangana saba committee aduna khalaba matungda governor na Manipur Lok Ayuta Act 2014 gi selection gi 6 makhada order thokadabani adubu Manipur da president rule lengak laikhibadagi chief minister laitre haidabasu speaker leader of opposition chief justice lady pau launabada makhoida amata khangalamba laite hairi matang asida governor da kanaguma mioi kharana lana advice tawrabra haibastigi wahang ama thoragli senja thumja thingnaba governor na lokhaliba khongthang asidi phai adubu thabak asidi constitution gi wangmada natabra haina phongdoraki Guhada Tasiluba nupi ama kalhaure Imphal West District ki Sengmai Awang Lakin Thabida leiba aruba guha amada miyai chalabi masayamna noibi nupi ama tasan khibadagi Manipur Fire Service na matam chana kalhaure hairi press na phangba paugi matungina ngarang nongthel pung amarom tarakpa aduwaida Manipur Police Control Room dagi pau ama pirakpagi matung ina Manipur Fire Service Headquarter amadi Sengmai Fire Substation gi tingal loinana Manipur Fire Service gi Director Masatcha tuna miyai chalabi nupi adu kankibani aruba guhada tasiluraba nupi adu Sengmai Laikin Thabi Shantipur dagi thangjam thaba jahi kuntranipan mapuroiba yatra kawi hairi Manipur Fire Service ki kangbu sing aduna mafam aduda chatpa matamda breathing operator set tripod rock harness na singba khusukulai kaya puduna thangjam thababu mai pakna kanba ngamhobani haiki ngarang dagi mi kanbagi thabak aduda Sengmai Police amasung 2/8 Gorkha Regiment Korengai Su Fire Service ta mateng pangki hairi Philippines da akanba yuwa hakre kha thangba Philippines ki Mindanao Island da akanba yuwa habagi thaudokta mioi ani sire Richter scale da 7.4 yongna yuwa hakibaduna maram oiraga authorities singna tsunami gi warning pi khibaga loinana samudra mapan nakna leiba mioi pumna maksa phagadaba maphamda hongdoknaba khangan ki US tsunami warning station na section warol pi khibaga loinana epicenter dagi kilometer sahumna konba maphamda tsunami gi ithak ipom yaurakpa yai haina lauthoki Philippines Institute of Volcanology and Seismology na so samudra mapan nakna leiriba mafam khudingmakta section thorang laukhatnaba miyamda khanganki President Ferdinand Marcos Jr. na oirakliba phibam asi kumna yengsinbaga loinana miyangi mateng pangnaba akhanaba thorang laukhatpa haukhre hairi Manipur mathang makha onaba honabada NPP su asoba thodang lauriba party ni haina ke mega chandrana phongdokre Manipur da ingtapa thugaiduna mathak makha onaba honabada BJP gi mapang oiriba NPP su asoba thodang lauriba party amani haina MPCC gi president
Kaisa Megachandra Maral Chiraduna, BJP Amasung NPP Kenaba Leite, Senyek Amagi Mamai Anini Hainasu Phongdorakre, National People's Party NPP National President Oidiba Meghalayagi Minister Konrad Sangma Manipur Numitnigi Kontata Lakliba Asiga Mari Lenana, Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC President Kaisa Megachandra, Exatadorpa Post Amada, Mataki Wapam Asi Phongdokladuna, Konrad Sangmagi Manipur Kongtat Asi, State Asida, NDA Gi Mapangal, Sontaraliba Asibu, Amuhana, Hingat Hanaba Amastong, NPP Party Organization Mapangal Kalhanaba Lakpani, Manipur Ingtaba Purak Nabagi Wakalonda Lakpanate Hainasu Maral Chiragli. BJP amasung masiga chatminariba mapang singna Manipur gi integrity amadi unity ngakpa ngamdre Manipur da ingtappa purakpa ngamdre amadi Manipur miyam da justice panganba ngamdre haina sumaral chiragli kumjali singani kulhumdoi gi me ahumdagi Manipur da mitei amasung kuki zo purup ani dagi marakta thoragliba violence asida mioi chani yankai hena laikidre mioi lising kayana mayumakai laitaba mioi oihali haiba wafam chu thamlagli Kaisa Megachandra Makha Taraduna, BJP na lusingba NDA Lenga Heklak Padagi Sataragliba, Sumnam Sasan, Corruption Amadi, Kaido Kaijingi, Policy Kaya Chatarakpana, Lengak Asibo Hek Haurak Padagi, Manipur Miyamna, Yadaduna Lagli Haibagaloinana, Congress Party Gi Oinadi, Manipur Miyangi Apamba Ama Oiriba, Democracy Gi Value Laihanba Amadi, Apunba Manipur Ama Chagat Pahaiba Pandam Asida, Chapchana Miyamga Loinana Lebli Hainasu Phongdora.